Robert Burns, file náisiúnta na hAlbain, a raibh go leor gnéithe ina shaol a tháinig salach ar a chéile. Feirmeoir bocht a rinne cuideachta leis na huaisle. Fear céile a raibh go leor caidreamh suirí aige. Fear radacach na ndaoine é, a d'oibrigh mar bhailitheoir cánach agus údar sárdhíola a fuair bás gan a phingin ar a thús ná ar a dheireadh. B'é an rud a dúirt Thomas Carlyle fá Burns, más maith leat deor a bhaint asam, caithfidh tú féin pian a mhothú ar dtús, agus sílim gur sin an áit a bhfuil Burns le tuigbheáil go díreach, gur chaith sé saol cruaidh, bás óg, ach saol a bhí lán beocht, sin an fáth a dtuigimid é agus sin an fáth a mbíonn an oiread sin de dháimh ag daoine leis. Most people who know something about Burns think of him as the Ayrshire Bard, a bit of a backwoods figure, a kitsch figure, but to my mind he was a songwriter and musician, and in many respects a profound philosopher, and this is a totally different perception of the man. Seo duine a bhásachuig nuair a bhaí ach 37 bliana dh'aois ach tha e thàst a' cur buadh air an dùthaich. 'Se duine cútramach a th' ann. Chan eil díreach ann air son Alba ach air son an ar feadh an tsaoil. Bhí mealltacht Robert Burns chomh leathan sin, don choimeádach agus don radacach, don saibhir is don daibhir, go dtógann sé an cheist, cé mhéad dá shaol iontach a bhí ina fhírinne agus cá mhéad dó a bhí ina mhiotas? Cé hé an fíor-Robert Burns? Burns Country a thugtar anois ar chósta thiar theas na hAlban, an áit ar chaith Robert Burns cuid mhór dá shaol. Rugadh Burns féin do theaghlach bocht feirmeoireachta, mar sin de, cad é mar a d'eascair fear chomh hiomráiteach sin amach as a leithéid de thús umhal? Ba oíche ghéar gheimhridh in Eanáir na bliana 1759 a rugadh Robbie Burns. I mbothóg chreafóige in Alloa in Inbhir Àirr. Ba é a athair féin, William Burness, a thóg an bhothóg seo. Ba í an bhean ghlúine Agnes McClure a bhí ag tabhairt aire dona mháthair, Agnes Brown. Agus dúirt an bhean ghlúine go raibh an oíche chomh tíoránta agus chomh garbh sin gur seort taispeánadh a bhí ann go mbeadh saol fiáin agus anraiteach ag an leanbh óg. Ní ba mhoille anonn, scríobh Burns ar an tógáil a fuair sé in Alloway agus na híobairtí a rinne a athair, a d'fhág san uaigh go luath é. Channas gu Jacob gun robh athair an rud cútramacha ann an béach ag Robert. Ar an taobh foghlaim chuir é Robert gan sgoil ann in Alloway. Sin an áit ar fad a really a ghabhann móran mo dhéin litreachas agus na classics agus bheidh rud rud an female arsan Robert Óg. Tháinig buaidh éile bhu créitiú, b'é Calvinist a bha athair ag Robert. Sé duine cruaidh is tirim a bha ann agus arsan Robert Óg bheidh glao méasal ar dance is spórt ach Le'n athair tirim, tha mi smaoineachadh gum cur é bacon trát eadra. B'é politics a tha an treis rud a thug buaidh ar Robert Óg. Tha cuimhne aici mo dhéin an beithe cruaidh is dirbh a bha ag athair agus tha é a cur stuaidh stiúir ar an tuigean a roinn Robert Óg. Mar sin, fuair sé oideachas agus creideamh láidir óna athair. Óna mháthair fuair sé seanchas agus ceol. Bhí bean eile, Betty Davison, bean ghaoil d'Agnes Brown, a bhí ag stopadh leofa in Alloa agus ba seanchaí ar dóigh an bhean seo. Agus d'inis sí scéaltaí millteanach scáfara daofa, scéaltaí faoi thaibhsí agus faoi dhragúin agus achan chineál daoine den chineál sin. Agus bhí tionchar mór ag seo ar shaol an fhile óig ina dhiaidh sin. Chan eil Chekhov nach rabh beithe go math cruaidh aige ná an láighean óige. Faoi aois 14 bliana bha ag obair fad a' lá man obair duine, fu Moch Éirigh go Dún na hAinge, agus gad a bha ag obair go maith cruaidh fad a lá na huathanach, bhuel cuid acu athair a bha na huathanach, bha cuid acu geimheas acu i léamhaidh agus léamhaidh den scoir agus tar beach an seachad na gine go maith óg agus cha mbeadh leis an bheach agus a chuid is mó againn leis an bheach gur é mar a thug athair agus a mháthair dhá cuid acu agus misneach na gine óg sé sin a thug a n-airde i measc na ráinig Ard Éire. Tagann na chéad chomharthaí d'éirim Burns as an tréimhse seo, nuair a scríobh sé amhrán ag moladh Nellie Kilpatrick, cúntóir ar fheirm a athara. Chuirt Robert Burns gun do scríobhadh a chéad amhrán aige, Oh Once I Loved a Bonnie Lass, nuair a bha é 15 bhliain d'aois agus más ghas a gheolach ar carrán an tsaoil. Chuirt Burns é féin gur é an t-athairt sochrach seo rí Nell a las an tradach a threoraigh go slí bardach agus amhráin, agus go dearbhadh más é, sé amhrán go maith cúdramach a thána sheo. Yn uair do ghrá ich mít i gréin, Seus mór fhad a thréig, Is a'dsa mhaireas blas nam chroí, Dom Nell ag bhir mí spéis. Fiadhain chomh báidheach chun mí, Láithreach is dá réir, Ach un thad a chachar uaim ariamh, Comhdhéanann rí a mias. A colas Nell a gceannal úr, Ach fad is ceann gach ní, Gan chor a idir tha clú, San fhad ard gan spíd. Sé sin go Nell a tharraing mí, Is m'anam chuir an láig, Nam bhreithlá cha níl gin ach í, A rialú le lán smacht. Faoi dheireadh a dhéaga, chaith Burns uaidh a shoineantacht agus thug air dearcadh níos saolta ar an tsaol agus na féidearthachtaí a bhí ann, agus chuaigh sé go hoscailte in éadan mianta a athara nuair a chláraigh sé le club damhsa áitiúil. Go gearr roimh a bhás, thug William Burness an teaghlach uilig le chéile agus dúirt sé go raibh sé an-bhródúil astu. ach go raibh sé imníoch fá dhuine amháin agus ar ndóighe b'shin Robbie mar go raibh fhios aige go raibh sé iontach ceanúil ar na mná. Ghoill seo go mór ar Robbie ina dhiaidh sin ach má ghoill féin níor stad sé do na mná. Níl dabht ar bith ach gur scaoileadh Burns saor mar gheall ar bhás a athara. Sé le linn na tréimhse seo ar fheirm Moss Gaoil in Mauchline a d'aibigh Robert Burns ina fhear agus a thoisigh sé ag forbairt go hintleachtúil agus go sóisialta. Anois nuair a bha ann i Mauchline tháinig sé go saol eile agus an luath sin a chaith sé i measc na saor Chlochair. Bha na saoir Chlochair ag an am sin go maith láidir agus é féin go ard oifis le na saoir Chlochair go féin dhá rud agus go dearbh roinn sin cuid acu mór dhá bha na saoir Chlochair ag foscladh doirsin dhá nach dtig oscladh dhá i dtomhas i mí eile. Bha ag an am sin rud a rinn sin tháinig fhad as a Bhéarla the Enlightenment ach tha mi creid gur raibh go maith faisc i do rud na bheach as a saor Chlocharach. Go raibh chuile duine communist, chuile duine díreach i do n-áramh, mar sin, le sad, char céard a bhíodh duine uasal ann, ná duine bocht, bheadh chuile duine, is bheadh cuid acu dort guth caraitin maith agus bheadh dóigh an maith acu, go háirid man a chan sinne as a Bhéarla brotherly love. Is bheadh sin ag dort buaidh ga Robert Burns. Baisteadh Robert Burness ar Robert Burns, ach le linn na tréimhse seo in Mauchline, rinne an teaghlach cinneadh an sloinneadh a athrá. Ann leabharthain na Saorchlochan ag an am, chí sinn neamhphleá i gcathracha na n-imirce fo Burness go Burns. Cathracha so go mbeadh a colachraí cách as an dúich úr as a raibh a fuadach. Bheadh go leor ann leis an ainm Burns agus bheadh sin Burness ach nuair a tháinig ar ais go Burns a bheadh sin fada níos freagrach ina áite sin. Cé go raibh Robert Burns ag obair go cruaidh le feirm Moscaoil a fheabhsú, rinne sé am le bheith ag cumadh san oíche chomh maith. Is dóigh liom gur tréimhse iontach torthúil a bhí sa tréimhse a chaith Robbie i Moscaoil. A dheirfiúr óg ba ghnách léi a dhul suas an áit a raibh sé ag scríobh ins an lafta agus bhí mórán dántaí scríofa aige agus ba ghnách léi iad a léamh. Ach chomh maith le cuid mhór a scríobh ansin, bhí sé gar do Maigh Line, an baile ragairneach a raibh cuid mhór smeadrála agus réicíocht ag dul ar bun ann agus déarfainn gur bhunaigh sé cuid mhór dena chuid dántaí ar imeachtaí agus eachtraí a tharlaigh ins na tábhairní ragairneacha sin thart fá Maigh Line. Bhí Burns ag abú ar dhóigheanna eile chomh maith. Dhírigh cuid de na luathdhánta ar mhná óga Mháchlainn. Bhí siad scríofa ar dhá bhealach éagsúla, ag léiriú teacht chun cinn charachtar Burns. San amhrán nuafhoilsithe Ó Leave na Bells a scríobh Burns fuair fhear ainm Ros McGill, chi rabhadh seach mo dhéan féin mar dhuine mí-fhearbasach a réicis rúc a bhíodh ag tóir na mBornach gon sábhailteach ag Bornach san bí. Ar an láimh eile, san amhrán The Bells of Mauchline, ar a scríobh ag an aon am, tha ag ainmneachadh Jean Armour a bhíodh post aige mar shade nó diúl os cionn chách. Mar sin, tha ag cur na aige féin in an dóigh a ndeich duine mí-fhearbasach a tha ann, nó fear díleas. Cé acu a bhí Burns ina rógaire nó nach raibh, b'éigean do chuid dá chomharsanaí in Máchlainn an cheist chéanna a fhuascailt. Bhí dáil ag Burns le bean óg darbh ainm Elizabeth Peyton, a mháthrigh a chéad leanbh dó i mí na Bealtaine 1785. Cad é a dúirt Burns faoin pháiste ar thug sé 'a bastard wean' air? Ar thaobh amháin, mhaígh sé faoi cad é mar a d'éirigh leis an chearc a phóitseáil, ach scríobh sé roinnt línte galánta chomh maith fána níon Elizabeth. Welcome, my bonny sweet wee daughter, though ye come here a wee unsought for, and though your coming I hae fought for baith kirk and queer, yet by my faith ye're not unwrought for, that I shall swear. God grant that thou may aye inherit thy mother's person, grace and merit, and thy poor worthless daddy's spirit, without his failings. Rith iompar clainne Elizabeth Peyton leis an chaidreamh ba mhó a bhí ag Burns leis an bhean a phósfadh sé, Jean Armour. Nuair a d'inis Jean dá hathair go raibh sí féin ag iompar leanbh Burns, deir an scéal gur thit a hathair i laige in áit na mbonn. Nuair a chaith athair Jean an feabhas, chuirigh Jean ar falamh a fuaraigh Conlery Carston in an Eoraip a mí misneachadh a thabh cairdeas le Burns. Phós Robert agus Jean go neoirmeal. Pósadh a bheith láil a ghainneann sin. Fan do cuaran díos aca an ainmn rí péipéar nó cuant. Rein athair Jean an gnóthaigh ar an ainmn a scuabadh as a phéipéar, an oir a cuar as den cairdeas an darna cuid go harlacal nó go loyal. Ba mhian le Burns Jean a phósadh go foirmiúil, ach ní gan cead a teaghlaigh. Ba ríléir go raibh Jean ag iompar. Bhí uirthise agus ar Burns peaca an tsáithe a fhógairt go poiblí, os comhair a n-eaglaise féin in Mauchline. Pionós coitianta san am údaí. Náiríodh Burns go poiblí cheana féin nuair a bhí Elizabeth Peyton torrach, rud a spreag é le píosa dúshlánach a scríobh faoin dóigh ar caitheadh leis. Before the congregation wide I passed the muster fairly, My handsome Betsy by my side, We gat our ditty rarely, But my downcast eye by chance did spy What made my lips to water. Thy limbs sae clean were aye between commenced a fornicator. If you take a poem like The Fornicator, for instance, a song like The Fornicator, he's talking about something that happened to him himself, uh, being rebuked publicly by the church, having to stand up and confess. And he's turning that around and saying that there's absolutely nothing to be ashamed of in fornication. It's something that gave rise in this particular situation around that poem to a very beloved child. And so he's actually quite proud to stand up and be counted for his actions. Tá An tÉitheach ar cheann den iliomad véarsaí agus amhráin gharsúla atá luaite le Burns, a tháinig chun solais i mbailiúchán dar teideal The Merry Muses of Caledonia, roinnt blianta i ndiaidh bás Burns, agus glacadh leo mar ghraostacht go dtí lár na fichiú haoise. The Merry Muses is a collection that Burns never intended to be published. So it's something for private amusement and it's also something to show Burns's credentials as a folk song collector, someone who was comfortable with collecting all kinds of material across the spectrum, from the extremely rude, uh, verging on distasteful, to items that are really quite lyrical. So in some ways it's, it fills a gap in his activities which otherwise we might not know about. Thug an t-ábhar seo a chum sé go rúnda, faill do Burns a chuid smaointe ar an chollaíocht a thriail agus a fhorbairt, smaointe faoi bhéalchráifeacht, cumhacht na heaglaise agus na polaitíochta, smaointe a bhí eiriciúil agus contúirteach ag an am. Brose and Butter represents one of the group of Burns' real bawdy, raunchy songs. It also represents his ability to adapt and pen traditional Scots song and Scots folk material. The song itself is an adaptation of an old Ayrshire song, and as it's fairly filthy in its content. Brose is Scots for porridge, and, and the name is, is basically a, a fairly straightforward reference to semen. Right through the, the song, there's reference to sexual intercourse and to the male phallus. Um, and what Burns did with the song was he um, set it to a slip jig, a 9-8 slip jig called the, the Peacock Follow the Hen. Nuair a chuir athair Jean Armour ar shiúl í, shíl Burns gur thréig sise é agus thoisigh sé caidreamh le Mary Campbell, nó Highland Mary mar a thugtaí uirthi. Bheartaigh siad dhul ar eisimirce go Jamaica le chéile in 1786, áit a bhfuair cara Burns obair chléireachais dó ar phlandáil sclábhaithe. Bhí a sháith trioblóidí aige ar ndóighe agus ní hiontas ar bith é gur ghlac sé leis an tairiscint dul go Jamaica, áit a mbeadh sé sábháilte ar leibhéal amháin agus an áit a mbeadh sé ag saothrú i bhfad níos mó airgid, £30 sa bhliain a bhí i bhfad níos mó ná mar a bhí aige. Agus is cinnte go raibh an dearcadh atá aige ar sclábhaithe níos faide anonn ina shaol, bhí sé glan in éadan na ruda sin ar fad. Ach mar sin féin, níl sé furast maithiúnas iomlán a thabhairt dó as eachtra Jamaica. Ceannaíodh ticéid don turas ach níor húsáideadh iad. D'athraigh cás Burns nuair a bhuail tinneas Mary Campbell agus d'éag sí go tobann. Rugadh cúpla do Jean Armour agus lena chois sin, tugadh ar Burns a chuid filíochta a fhoilsiú le hairgead a chruinniú don turas go Jamaica. Tógadh an-challán fá na dánta seo agus dá thoradh sin d'fhan Robert Burns in Albain. Duine de na chéad léirmheisteoirí a bhí aige, thug siad 'heaven taught ploughman' air, ag tabhairt le fios nach raibh mórán oideachais air. Now bhí cuid den locht sin ar Burns é féin, nó insa réamhrá thug sé féin 'rustic' air agus rinne sé leithscéal as chomh neamhoilte is a bhí sé mar dhuine. Ach mar tá's againne, a mhalairt ar fad a bhí fíor. Sa chéad eagrán seo, tagann muid ar chuid dá shaothar is ansa, a mhilleann daoine de ghach aois air go rialta, The Cotter's Saturday Night, To a Mountain Daisy agus an ceann is clúití is dóiche, To a Mouse. A chréatúir bhíc ar chroí le fheiceáil, Cluisgeadh an it uch gun tSeiceamh. Ach tha loiceadh leis bhí tSeiceamh chomh luath ar falamh. Is cinnseach dhiot nach dtéarn mé d'fheiceadh le biorran garbh. Cur san a tha scríobhadh píosa mé ar bhuachach. Bha chonaic Robert Burns buach. Chonaic aon bhuach, ceart, agus dé tacaistear dé sin. Ó, em. Thuairg míolóch a tha do scríobh mise dat. Gur san a scríobh eisean sin. Tha dán mar an luch freagrach airsean ina bhí agus clann Hast. Bí togha clainne treo céile nuair a chí iad crann ar an créatúr beag. Sé seo sa droch-scéal a th'ann. Arsan ina bhí cuideach, sé seo sa symbol a th'ann, mo dhéin an béithe acainn chomh furasta a thá a cur é bunoscionn. Ó, is dóigh liom go raibh tábhacht leis an eagrán sin mar gur scríobh Burns faoi na gnáthdhaoine. Fear cothrom tíre a bhí ann. Bhí dúil mhór aige san dúlra, bhí dúil aige ina áit dhúchais agus is dóigh liom gur thaitin sin leis an phobal. Is dóigh liom go bhfacaidh an pobal gur seo file a raibh smaoití úra neartmhara aige. agus gur chloígh siad leis. Dá chlúití é anois, ag teacht chun cinn mar bhard náisiúnta na hAlbain, tháinig taobh eile de Burns chun solais ag an am seo nach bhfuil go hiomlán tuigthe go fóill. Thoisigh Burns ar mhórshaothar a shaoil sa bhliain 1887, ag bailiú agus ag caomhnú fonn agus amhrán traidisiúnta. 200 years of scholarship has missed the fact that Burns was in many respects primarily a songwriter. Burns wrote a letter in April 1791 and he declared, I am a fiddler and a poet. Not a poet and a fiddler, a fiddler and a poet. And he talks about going up and down the country with his wallet full of ballads and his fiddle case, collecting tunes mainly and what have you. Suas le 400 amhrán atá againn uaidh ach níl muid cinnte gurb é a scríobh uilig iad. Cuid acu scríobh sé féin mar amhráin bhunaidh, cuid acu thóg siad ón phobal iad agus in amannaí ghlac sé amhráin ón phobal agus chuir sé a bhfuil féin orthu. People ask why there were so few songs. There was something like three songs in the Kilmarnock edition and not many more in his Edinburgh edition the year after. The song was considered in Burns's own day the quote lesser lyric. It wasn't regarded whatsoever. It did not compare with poetry in inverted commas. So Burns wrote songs really from his earliest days, and he continued to write songs throughout his career, but he didn't publish songs throughout his career. Rinneadh a bheag de thábhacht Burns mar chumadóir agus mar bhailitheoir chomh maith, tríd an chleachtas a tháinig chun cinn a chuid amhrán agus port a cheol taobh amuigh dá gcomhthéacs traidisiúnta. Nuair a bhí mise óg bhí cuid mhór amhrán de chuid Burns le cluinstin ar an raidió, My love is like a red, red rose, My love is but a lassie yet, Ye banks and braes of Bonnie Doon, ach bhí siad uilig ceolta ag daoine a bhí oilte nó leath-oilte mar amhránaí clasaiceacha agus iad, tá's agat, Ceoltóirí parlais a bheir muidinne orthu. What happened really is Burns was seized by an alien tradition. He was seized by the music hall tradition. And in a way, there were classical musical arrangements of his songs that, as I say, didn't do justice to strathspeys and reels and what have you. There are many of his songs that are totally repetitive as my wife's a wanton wee thing, my wife's a wanton wee thing, my wife's a wanton wee thing, she winna be guided by me. The main words of that song are throughout repetitive, but they're underpinning the rhythm of the jig, and he's written many songs like it. The words are a happy nonsense, which highlight the slip jig in that case. So form is used to underpin meaning in the songs, and that's quite significant because he always starts with a tune and the words must marry up with the tune. That's his method of composition. From the tune to the words. And the classical composers are going the other way round. And so the two things don't fit, they're mutually exclusive. Nuair a fuair mé amach go raibh, chan ní amháin go raibh amhrán breá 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 ag Burns agus amhrán fhicilach tarraingneach agus bheadh Burns ar a bhí an chuimhne againn go do chréir bardach gin a chomhairle na bhardach ag scríobh na hamhráin aige chomh tarraingneach ach rud a bheith uamasach taitneach ionsa sé faighne amach go raibh go leor dhen bhardach go bhfuil sin na hamhráin aige go raibh foinn Gàidhlig orthu. Bheith eolach ar Gàidhlig. Cha raibh Gàidhlig aici, ach i m'difine go raibh eolach ar Gàidhlig a chluininn chuile féil chroí. Burns sees Scotland really as a hybrid culture. Hybrids are stronger than the pure breed in many respects. In 1787 he goes off to the Highlands in a tour and he goes from place to place and he starts assimilating all sorts of Gaelic melodies that he uses for some of his best songs. He doesn't see an artificial divide between Highlands and Lowlands. He's a unifying figure that brings all the strands of Scottish culture together. Seulam go bhfuil Burns cútramach de na Gael. Bha uma bart ar a Gael dach go noch go míosa bheach go de Bhurns. Agus ma ga sin bech gur an nuail diúg, bha mé éileach go dáid ar a Gaeltach agus a Gaeltach agus a ísáin go ndechaigh mé an na críoch an Gael bheadh síos de na bailte móra agus tháinig a tachart ar a bhartach ag Burns i sin ar na hiad dúir. Sé tobar an dualchais nó a kist o' riches, ceann de bailiúcháin shuntasacha béaloideas na hAlban, a léiríonn go meabhrach an trasdáileadh cultúrtha seo idir Gaelic agus Scots. Tha Gàidhlig agus tha a Bhéarba Gabhta, tha a gach chúitrí in is sin. Agus tha mé íosrach agus dú sin ma Burns as na nithe na hach agus a Bhéarba Gabhta. Chan ann a bhean sa Bhéarba Gabhta tha Burns an och go tá sa bhí mharis se. Agus introduce é hí sé go Robbie Burns a bhean. Agus dúirt sé cheana féin, if you're Robbie Burns, we might as well put down your basket. Nádúrtha go leor, chuaigh suim Burns sa chultúr Gaelach trasna Sruth na Maoile go hÉirinn. Burns sees the introduction of Gaelic language and Gaelic traditions and what have you as part and parcel of the Scottish tradition. He sees the Irish tradition in many respects as part and parcel of the tradition as well, and he uses a number of Irish tunes for songs like Awa Wi' Your Witchcraft and Say Flaxen Were Her Ringlets and The Small Birds Rejoice, and so many of his songs. So he uses at least, let's say, a dozen or more Irish tunes. He's very fond of them, and certainly people know them very well. His favourite love song is Yestreen I Had a Pint of Wine, written to the banks of Banna, one of his favourite tunes, certainly. Yestreen I had a pint o' wine, a place where body saw no. Yestreen lay on this breast o' mine, the gowden locks o' Anna. The hungry Jew in wilderness, rejoicing o'er his manna, was Nathan tae any bliss upon the lips o' Anna. Awa thou flattering God o' day, awa thou pale Diana, Ilk star gie thy twinkling ray. When I'm to meet my Anna. Come in thy raven plumage, night, Sun, moon, and stars withdrawn all, And bring an angel pen to write My transports away, my Anna. Bhí Robert Burns beo i dtréimhse ina raibh cúrsaí polaitíochta ina gcíor thuathail. Cothaíodh díospóireacht faoin rialtas agus daonlathas, in Albain agus níos faide anonn, díospóireachtaí a bhí le láimhseáil go caolchúiseach. Chan amháin go raibh Arramach ag tochairt an dúchan an uile mar Fhraing agus i Meiriceá, ach bha fearacha Arramach eile is dócha rí Eotain an Bréachtain féin, bha daoine ag iarraidh barrach go smacht na barrach cóirichean an an Pharlaimint mar eiseamplair, bha ag iarraidh go liatacha go cothrom an vótaí is rudaí mar sin. Bha an diospóid seo ag dul ar ard agus má bha bha buailteach, bha rialtas buailteach tinn síos go maith cruaidh ar daoine is mar sin ghéimigh a leithéid de Burns a bhí go maith faichilleach as na nithe a cheannaigh a chuirfeadh do na cló go háirid. Seo páistí na obair na chró na chéad Kilmarnock Edition mar a tháinig den deis Chill Mharnaigh agus nuair a tháinig is a dheoidh rí líne bheithe féin bhead go maith mogaill thar an mór an dhéanamh bhartach sin úna. Ach nuair a chluineas tú rann mar tháiseach Those despots long have trod us down And judges are their engines. Such wretched minions of a crown Demand the people's vengeance. Today 'tis theirs, tomorrow we Shall don the cap of liberty. Anois ná raibh rith go raibh an rialtas ar a rann a bheith siad a chluinninn. A mí smaoineoidh nach mbeidh fatachas a raibh Robert Burns bocht. An cíle mhór dorcha, an geala mhór dorcha as a phríosún. Seo spardach a scríobhadh thá iontach ar leith a chionn an an pháirtí poiliticeach sa mí an diff cá bhfilleadh bhfuil na do náisiúntaigh bhfuil gan an pháirtí Lábrach an pháirtí Tóraíoch an pháirtí Liobrach an diff cá te bhfilleadh lorg tú rud an leabhar Burns agus cantaire féin, thá sin ag tabhairt taic ina pháirtí agamsa. Bheadh eolach go leor ar an daoine agus na daoine bheadh ga chuairt orthu agus bheadh seolta go leor nach ceannaigh ar rud ar bith a bheadh cruaidh chrann ar dtaobh ar bith. Cuic a fios na réir a bhí beo na baite na báigh cé mar a bheidh ar a gol ach at sa bháigh beo tha mi smaoineachadh go raibh na fearachcain ag Robert Burns ar an láimh chlí, bheadh leis le chúinne, mac bheith le daoine bochta, cha dtuair féin riamh beartas is mar sin, san as bochcain go aoire mhór, fiú is nuair a bheith go chosnadh féin, cha raibh mar an beartas sin a rád. Thá go leor cheana san ann go raibh taobh aici ris na Séamasaigh ri líne, go raibh báigh na Séamasaigh as an theaghlach aici nuair a bheifeá suas, ye Jacobites my name agus rudaí den shórt so. Mar sin na fáiscíní an dóigh a bheith feicthe an thuathail. Ar a machaill a fhéin as na politics aici as a bhartach nach chuir as na leabhraichin. Ye Jacobites by Name's one of Burns's most well-known political songs. Many people would see it as a real kind of pro-Jacobite call to arms. He certainly sympathised with the Jacobites, but he was also wary of the consequences of another war. The original version was actually an anti-Jacobite song, but of course Burns's version, the kind of pro-Jacobite one, is the only one that's sung today. Ye Jacobites by name, give an ear, give an ear. Ye Jacobites by name, give an ear. Ye Jacobites by name, your faults I will proclaim, Your doctrines I mun blame, you shall hear, you shall hear. Your doctrines I mun blame, you shall hear. What is right and what is wrang, by the law, by the law. What's right and what is wrang, by the law. What's right and what is wrang, a weak arm and a strang, a short sword and a lang, for to draw, for to draw, a short sword and a lang, for to draw. Le linn d'am Robert Burns, bhí an gaol idir Éirinn agus Albain an-dlúth le nascanna láidre teaghlaigh agus cultúrtha idir an dá phobal, idir Éireannaigh agus Scots. Ní iontas ar bith é go raibh tionchar aige ar Éirinn agus go háirithe ar an Tuaisceart. Insa chéad áit chuaigh sé i bhfeidhm go mór ar na filí áitiúla. in Albainis. Tá na rhyming weavers mar a thugtar orthu. Traditionally, they've been termed rhyming weavers because they were associated with the linen industry in Ulster. Probably two of the best of these people would have been Samuel Thompson, who was a school teacher, and James Orr, who was a weaver. They are very close in their writing style to Burns because they draw on the same themes and genres that Burns was working in. So they would have written satirical poems, they would have reflected upon the politics of the time, and they would have written on the old standards of all poets, such as love and hate and death and life and experience. But Burns changes the literary landscape for these people. He's also an Ayrshire man. He's so close culturally. He's close um, in religious terms to a number of people in Ulster as a Presbyterian. So he is the cousin across the shuck rather than the, um, the poet in the ivory tower. Ó bhí mé féin óg i Rann na Feirste, chuala mé iomrá ar Burns, agus is cuimhneach liom m'uncail féin a theacht as Albain agus trí leabhar leis agus ceann acu bhain sé le Burns, sílim gur leabhar dá chuid corraí a bhí ann. Ach na daoine a bhí ag obair in Albain, bhí siad go minic i dtithe an airneáil ag caint fá dtaobh de Burns. Bhí Séamus Ó Grianna agus Seosamh Mac Grianna ar bheirt de na scríbhneoirí ba mhó in athbheochan liteartha na Gaeilge ins an 20ú haois. Cheannaigh Séamus Ó Grianna, cheannaigh sé leabhar de fhilíocht Burns thall in Albain nuair a casadh fear as Rann na Feirste air, Frank Garvey, agus b'é Frank Garvey a thaispeáin filíocht Bhurns dó an chéad lá riamh agus chan amháin sin ach thug sé thart ar Ayr é agus thart ar na háiteachaí a bhain le filíocht Burns. Is mar gheall ar mhuintir Thír Chonaill a bheith ag obair in Albain, ag obair sna ceantracha céanna agus ar fheirmeacha, mar a bhí go díreach ag Burns, go díreach an cúlra céanna, agus sílim gur rud é sin a thaitin leis na Conallaigh, gur duine a bhí cineál cosúil leo féin ó thaobh aicme, fear cothrom tíre. One of the questions that's often asked about Burns is what did he think about Ireland? He met a number of Irish people who came to see him in Scotland. When Samuel Thompson went to see him, he took with him Luke Mullen, who was a prominent United Irishman. It doesn't take too much speculation to think that Burns was well acquainted to what was going on in Ireland, um, certainly at an aspirational level in radical political circles. It being the 1790s, when Britain is a police state, it would have been very unsafe for Burns to record too many um, statements on his feelings about potential Irish independence when so many of these statements could lead to imprisonment or even worse. Bhuel, ar ndóighe, bhí baint mhór ag an dioscúrsa náisiúnachais leis an tionchar a d'imir Burns ar scríbhneoirí Thír Chonaill. Agus is furast a fheiceáil cén dáimh a bhí ag Seosamh agus ag Séamus Ó Grianna leis an náisiúnachas seo a bhí ag Burns, nó ar ndóighe chaith siad féin go leor dá saol le cúis an náisiúnachais agus an phoblachtánachais. Bhí an bheirt acu ins na hÓglaigh agus cuireadh an bheirt acu i bpríosún. Cuid den dáimh a bhí acu le Burns, go bhfaca siad ins cuid de na bailéid a bhí aige go raibh náisiúnachas agus poblachtánachas ann a raibh dáimh mhór acu féin leo. Nuair a smaoitím féin ar Burns, smaoitím nach raibh an méid sin difir idir é féin agus duine ragairneach, spóirtiúil as pobal na Gaeltachta. Fear a rinne an-chuid taistil ar fud na tíre agus a raibh rud inteacht úr i gcónaí ag teacht suas ina leith. Agus a chuid oibre ar fad, bhí sé ag déanamh na rudaí céanna ar fad a bheadh muid féin a dhéanamh sa Ghaeltacht. Bhí sé amuigh ag treabhadh, bhí sé amuigh ag bualadh choirce le súiste, treabhadh le treabhadh le seisreach, cuid mhór mhór den seort ama a bheadh ag fear Gaeltachta. Raibh fonn siúil agus taistil air agus fonn air fonn spraoi. Of course, the connection between Scotland and Ireland is not a one-way street. Burns is taking Irish song and Irish melody into his work, and then this travels back to Ulster. So the tunes, like all um, melodies, are going back and forwards between the two islands. There's a very famous Scottish song associated with Burns that has become part of the Irish tradition. The Parting Glass is a song of departure. Whether it's emigration or death, we can't be sure. But Burns changed the, the words and it became Farewell to the Brethren, which he wrote when he was leaving for Jamaica. It was also known as Burns' Farewell, which would be sung at the end of an evening, finishing with the line, Good night and joy be with you all. Of all the money e'er I had, I've spent it in good company. And all the harm I've ever done, Alas, it was to none but me. And all that I've done for want of wit, to memory now I can't recall. So fill to me the parting glass. Good night and joy be with you all. Of all the comrades e'er I had, they are sorry for my going away. And all the sweethearts e'er I had, they'd wish me one more day to stay. But since it fell into my lot that I should rise and you should not, I'll gently rise and softly call. Good night and joy be with you all. D'fhill Robert Burns ar Mháchlainn ó Dhún Éideann le cuairt a thabhairt ar an chúpla a bhí aige le Jean Armour. Mar thoradh ar an chuairt sin, d'éirigh sí tara le cúpla eile i samhradh na bliana 1788 agus ghlac tuismitheoirí s'aici le Burns an uair seo. Insa deireadh thiar, d'éirigh leis Jean Armour a phósadh. Tháinig sé ar ais, bhí clú air agus bhí beagán airgid aige agus nuair a tharla sin, thoiligh an teaghlach le go bpósfadh siad. I think Burns's relationship with Jean Armour, as with any relationship between people, changed over time. So you have uh, the way he writes about her when they first met, which in some ways can be quite disparaging and in some ways reflects him as a very young man boasting to his friends. I have reconciled Jean to her fate. I have reconciled her to her mother. I have taken her a room. I have taken her to my arms. I have given her a mahogany bed. I have given her a guinea. And I have fucked her till she rejoiced with joy unspeakable. As the relationship matured, he writes about her very tenderly. And I think over time you can see that they developed quite a close, affectionate relationship. You get the sense too that Jean Armour herself, as you would expect, matured from the young girl that fell in love with Robert Burns, that Burns loved because of her beautiful singing voice, because of her handsome figure, because of her beautiful eyes. into someone who was very much admired here in Dumfries uh, and beyond. Pósadh Robert Burns agus Jean Armour go foirmiúil i 1788 agus d'aistrigh Burns an teaghlach ar fad go feirm Ellisland taobh amuigh de Dhún Fríos. Roghnaigh sé an fheirm de thairbhe a áilleachta seachas a inmharthantachta. Bhí air theacht ar dhóigh eile a bhí conspóideach lena bheatha a thabhairt i dtír. Cha rabh ina shuaimhneach, cha rabh ina shuaimhneach amach ag uair sa bpíos bheadh cabhail airgead agus bheith ag iarraidh cuanta istigh teaghlach óg 's bheith ag iarraidh imeacht ar a dhéanamh agus tá mar sin thuar an uapath bhí iarraidh thall uapath na ghéidsear agus sé sin mar a bheadh cosnaigh a bhí beo. Cha rabh meas am bith ag duine ar na císearain, go hairid leis go rabh iad ag amas ar cur as na grian na logail, agus go rabh iad a tabhairt ar falamh airgead bhun Sheáin as bochta. Cha bith obair nó cúirt a bhonn ag an rabh meas mór measc na daoine, rud a tháinig a bheadh a bheith duine mo Burns féin mar fhear de na daoine cumanta. Na bheacht féin bhí gé tabhairt ga teacht isteach cúnbhalach an dé ga bhí strí mar chuanach. I know not how the word exciseman, or still more opprobrious, gauger, will sound in your ear. I too have seen the day when my auditory nerves would have felt very delicately on the subject. But a wife and children are things which have a wonderful power in blunting these kinds of sensations. Cé gur theip ar an fheirm, bhí tréimhse thorthúil ag Burns in Ellisland i dtaca lena chuid scríbhneoireachta de. Ach bhí Burns scriosta ag an fheirmeoireacht agus ag na laethanta fada sa diallait, agus dá bharr sin dhíol sé an fheirm agus bhog go Dún Fríos. Áit ar chaith Burns an chuid eile dá shaol gairid fostaithe ag an lucht máil. Ní raibh an tsláinte go maith ag Burns le linn 1796 agus thit sé i laige uair nó dhó ar an tsráid agus insa deireadh chuaigh sé a lorg chomhairle dhochtúra. B'í an chomhairle a fuair sé ná dul isteach in uisce fuar. Sin nós a bhí ann san am nuair a bhí fiabhras ar dhuine, is é an teas a thabhairt anuas go gasta fríd iad a chur isteach in uisce a bhí an-an-fhuar ar fad. Agus ar ndóighe, ba sin an rud a ba mheasa a d'fhéadfadh tarlú dó. So chuaigh sé isteach ins an uisce agus ba sin an rud a thug a bhás, nó cúpla seachtain ina dhiaidh sin, ina theach féin in Dumfries, fuair sé bás. Ar an 21ú de mhí Iúil 1796, agus gan é ach 7 mbliana agus 30 bliain d'aois. An cór, an cairdeas, eol ar Dia. Domhsa, tá sé ar na scríbhneoirí amhrán is binne dá bhfuil ann, an dóigh a bpósann sé na focla leis an, leis na foinn, an dóigh gur féidir leis líntí a tharraingt le chéile a mhaireann in do chuimhne gan tú ach iad a chluinstin aon uair amháin. Ar scáth na n-amach líon na gcaor, ar scáth na n-amach líon, Go ngabh sin cúpan cuimhneas blast ar scáth na n-amach líon. If Burns is anything, he's not a man for Burns night. He's a man for all seasons. He's a man for all time. He's part of our cultural heritage. And when I say that, I don't mean just Scottish cultural heritage. I mean European and world cultural heritage. In ainneoin a bhás luath, de bharr chruatáin agus mhíshláinte, d'fhág Burns an scríbhneoir agus an cumadóir. D'fhág sé oidhreacht filíochta agus amhrán gan sárú ina dhiaidh, a léirigh sárbhua a scileanna athchóirithe, a mháistreacht liricí agus a chluas ceoil, a nochtann an fíor Robert Burns. Ach seo mí cur mar sin blast fo am na n-iomaidh linn. Ar scáth na n-iomair go linn na Gael, Ar scáth na n-iomair glinn, Go ngabh sinn cúpan cuimhneas blast, Ar scáth na n-iomair glinn.